Ég er að vona að við komum óvart og náum kannski að klifa upp í 7. til 8. sæti en mér finnst alveg eðlilegt að spá þjálfara sé 11. sæti sko. Þannig að, já eins og ég segi, það er mjög eðlilegt við það bara. Já, það sem ég hef séð, þá finnst mér bara að spila virkilega skemmtilega bolta og hraðan og fá snertingar og ég vona bara að þeir fara eftir því sem Eysteinn setur upp og halda áfram að spila þannig bolta. Ég tel að hérna, þetta sé meira svona liðsheildi sem er eftir að skapa það sem að á eftir að sést, já, þetta sé bara liðsheildin frekar en einstaklingur. Já, það var rosalega sanngjörn spurning. Ég veit það ekki, ég ekki segja bara Högni, hann er helvítið fallegur á velli líka. Já, bara, ég ætla bara að byrja alla Eyjastaðarbúa og héraðsmenn og frá nærliggjandi sveitarfélögum að mæta á völlin í sumar og styðja þetta því þetta verður vonandi bara skemmtilegt sumar.